Mga kabrigada, untouched o virgin nga waterfall ang iyugin bibili. Pakadto kita mga kabrigada ha Recoletos Falls nga makikit-an ha Biliran. Upda naton pamasyada hi Brigada Jem Costa para ito naton Delightful Philippines. Kilala ang Recoletos Falls ha perang waterfalls nga makikit-an ha Biliran. Tikang ang ngaran nga Recoletos, San Jose Recoletos statue nga makikit-an ha cove hara nila ha waterfalls. Ginhatag ini nga name han ani University President han University of San Jose Recoletos na native ha Biliran. Situated in waterfalls ha wilderness han Barangay Sampao, Almeria, Biliran nga kilala kumo lugar han waterfalls. May rin halapad nga pool ngan medyo halarong man tubig nga suwak para sa pag-swimming ngan cliff jumping. Green ngan blue ang kolor ang tubig nga nagpapakita nga matinaw talaga ang tubig. Perfect gihapon ini para sa pagpipiknik. Pera ha mga activities nga pwede buhaton sa Recoletos Falls and canyoning, trekking and photo op. Untouched pa ang area ha mga developers, waray cottages for rent, no comfort rooms, nga no sari-sari stores, sanglit kinahanglan magdarain pagkaon. May adala 20 pesos nga environmental fee protection per person nga gincha-charge ang barangay. Bisan diri summer, basta maupay ang panahon, pwedeng-pwede kumarigo ngan bumisita sa Recoletos Falls. Para Delightful Philippines in the heart of changing lives ini. Brigada Jem Cuesta han Brigada Tacloban, the Music and News Authority. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Nutri-Cleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.